Ate Joy, Tita Jeline, and Tito Mel, ano ang birthday message nyo para kay Mamang Pokwang? Tita Joy, ikaw Tita muna. Joy, ikaw muna. Yes, praying and hoping that she will still dancing, keep on dancing to keep young, as well as fit. Importante yan sa atin, di ba? Dasal at saka maging healthy. Thank you po. Happy birthday! Tita Jeline. Tita Jillian? For me naman, kasi I always see her in FB, she's such a wonderful mother. Ayan. And I hope you continue to be loving your daughter na super getting so beautiful. At saka, tuloy-tuloy mo lang din ang pagluluto. Yes, tita. Salamat po. Kuya Mel. Kuya Mel! Ako, kilalang-kilala ko si Pokwang simula pa lang nung umpisa. Ayan na. Yan. Ang love life mo, Pokwang, Ayun! darating sa iyan. Huwag kang magmadali. Mahalin mo yung sarili mo, mahalin mo yung anak mo, mahal mo yung pamilya mo. Opo. Yun lang. Opo. Yun lang. At magpakasaya ka. Salamat po, Kuya Mel. True God. Thank Huwag you. kang Thank you. magmadali. Yeah.